Oh iya, cukup. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Faqala ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uh wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Dzalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, usikum bi ashabi, tsumma alladzina yalunahum, tsumma alladzina yalunahum. Alaikum bil jama'ah wa iyyakum wal firqah, fa inna syaitan ma'al wahid wa huwa minal isnaini ab'ad. Man arada bahbuhatal jannah falyulzimil jama'ah. Alaikum bil jama'ah wa man syadzza syadzza finnar. Sadaqallah wa sadaqa rasulih. Ya hadirin hadirat kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah. Puji syukur kepada bareng-bareng sampeang uleq natif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si masih nyade ita berbagai macam nikmatna, sehingga alhamdulillah, leq jelo sine malak mu ita pada bareng-bareng bermuzakarah. Jelas jemaah sekalian, nikmat Allah ne sangat lueq. Ya, dalam Al-Quran ngenang, "Wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha." Artinya, lamun dapet hitung nikmat si sadeqne si Allah, ndeq naraq ita bau site ngitung ya. Ya la tuhsuha, artinya ndeqne bau site ngitung ya. Ya kumbeqne kena si lueq. Nah, ya, si lueqne nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq para ulama bagi ya telu, pertama nikmat sugra, nikmat kubra, kance nikmat tamam. Araq nikmat sugra, nikmat beciq sadeqne si Allah ya berupa harta benda, pakaian, sebagainya. Ya nikmat sugra aranne nikmat beciq. Patut tepada syukurin. Si keduane nikmat kubra yaitu nikmat iman kance nikmat Islam. Jelas, karena nikmat kubra ampoq tepada dateng ini panggilan, ya, panggilan iman kance panggilan Islam. Ya ampoq tedateng. Be panggilan Islam sine be, karena Islam ne sumber Al-Quran, Al-Quran nyuruh ite belajar agama, yatafaqahu fiddin. Ya, karena Islam sine sumber hadis, hadis nyuruh ite pada nuntut ilmu, talabul ilmi faridah. Ya ampoq ne sebut ya, nikmat si kedua nikmat kubra, yaitu nikmat iman kance nikmat Islam. Ite si datengne karena panggilan iman noh, karena panggilan dengan Islam. Nah, si ketelune sine adalah nikmat tamam aran deh. Lamun nikmat, ya, nikmat kubra sine, iman Islam ne ndeqne bau sineng hargaine si harta benda. Ndeqne bau sineng hargaine, angkun beleqne nikmat kubra, nikmat iman kance nikmat Islam. Sedangkan nikmat tamam sine, ling keterangan Nabi, "Min tamamin nikmah dukhulul jannah." Leq antara nikmat si sempurna sine adalah tame surga. Lamun tegitaq pengertian dengan ulama sine, berarti dua nikmat sine, alhamdulillah, terima te ketika te pada idup. Ya, nikmat sugra kance nikmat kubra. Lamun nikmat tamam ndeqman laun mun tuah pada ninggalang dunia ja beruq temu nikmat si sempurna, yaitu tame surga no. Min tamamin nikmah dukhulul jannah. Laguq ya kenane sine pengajian te halkah ilmu sine taranin ya nomenklatur surga aran. Nih kan Nabi ngenang, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Sai-sai lalo ngaji berarti ya lalo tipaq surga. Mudahangne jalanne tipaq surga si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini ya nikmat-nikmat disebutne siq ulama, araq nikmat sugro, araq nikmat kubro, araq nikmat siq sempurna. Jadi tesyukur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jelo sini maraq mu ite pade bareng-bareng bermuzakarah karena nikmat saq adeqne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq keduene, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipaq Rasulna Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siq ngajar ite, siq bimbing ite berbagai macam bimbingan dan pengajaran dalam te pade ngelaksanayang ajaran agama. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, siq ndeqman telanjutang pengajian te, perlu te pade dengerang nasihat dalam kitab Nasihatul Ibad. Ya, apa yang nyebut ya, arba'atun qabih, walakin arba'atun minha aqbah. Araq empat hal sino ndeqne bagus sebenar, nggih. Qabih artine ndeqne bagus. Walakin arba'atun minha, akan tetapi lamun gawe siq dengan siq empat hal sino aqbah, jauh lebih ndeqne bagus. Pade maraq rubin, araq bagus, araq ndeqne bagus. Ya, lamunne araq ye lenge, araq ye paling lenge. Qabih artine ndeqne bagus, aqbah artine paling ndeqne bagus bahasa Arab. Lamun secara bahasa Arab, aqbah sine aranne isim tabdil aran. Apa siq empat ndeqne bagus ne? Az-zambu, yaitu dosa. Ya, dosa minas syabab. Ya, dosa siq gawene siq kanak bajang sino qabih, ndeqne bagus. Nggih. Ndeqne bagus nyebut ya siq ulama ahli hikmah dalam kitab Nasihatul Ibad. Wa minas syaikh, akan tetapi dengan siq sanget toaq sino, dengan siq toaq, aqbah, lamun nggawe dosa jauh lebih ndeqne bagus. Ya, maka lamun tegitaq leq hukum Islam no, misalne, ya, perbuatan-perbuatan, ya, ngelakuang ya siq dengan siq toaq bareng siq bajang, kawin kance ndeqne kawin, beda hukumanne sino. Ya, yang pernah sebut ya siq ulama dalam kitab Nasihatul Ibad, az-zambu artine dosa. Siq gawene siq kanak bajang sino qabih, ndeqne bagus. Laguq lamun gawe siq dengan toaq, jauh malik ndeqne bagus, sanget ya. Ya, aqbah artine sanget ndeqne bagus. Wal isytighal bid dunya, siq keduene kecenderungan tipaq dunia, selalu dunia doang. Ya, kegiatanne orientasine dunia doang, fil jahil, bagi dengan siq jahil. Ya, siq ndaraq ilmune sino, ino pegawean ndeqne bagus. Wa minal alim aqbah. Laguq lamun dengan alim, dengan girang ngaji, terus condong tipaq dunia jauh lebih ndeqne bagus cara. Ya, lamun dengan ndeqne wah ngaji, kecondonganne tipaq dunia, ya salaq, ya kan? Laguq sebalikne, lamun dengan siq alim, dengan siq girang ngaji, masalah ilmune, selalu condong tipaq dunia, dunia doang berarine aqbah, jauh lebih ndeqne bagus. Kan? Ndeqne bagus dengan siq girang ngaji, dengan secara ilmune selalu setiap kegiatanne dunia-dunia dah. Ya. Laguq lamun dengan siq bodo, ndeqne wah ngaji, memang ndeqne bagus terus dunia-dunia terus, ndeqne araq ibadah, nah, ya. Laguq masih jauh lebih ndeqne bagus dengan siq girang ngaji, dengan secara ilmune selalu kecenderunganne tipaq dunia. Ini eling ulama dalam kitab Nasihatul Ibad aranne. Wa takasul fi taati, ya, ne males gawe ketaatan, inda jami'in nas qabih. Lueq dengan males gawe kebaikan. Males ngaji, nggih. Males sembahyang, terutama subuh males ya. Sembahyang Isya males ya, kebanyakan sine. Ini memang ndeqne bagus ya. Laguq wa minal ulama wa talabah. Dengan siq girang ngaji, ya, dengan secara ilmune, males ya ibadah, ini sanget ndeqne bagus. Ya, lamun kebanyakan dengan males ya, males ya sino karena ya apa, kebanyakan dengan males memang ndeqne bagus. Laguq lamun dengan siq girang ngaji, wa talabah artinya dengan siq girang nuntut ilmu, ya, terus pada dengan secara ilmune, lamun males, ini kenene aqbah, jauh lebih ndeqne bagus. Nah, kan secara umum dengan si males gawe kebagusan sine ba, ndeqne bagus memang, ya. Laguq lamun dengan si girang ngaji, males ya gawe awal waktu, males gawe kebaikan, jauh sine ndeqne bagus. Ingetang ya rubin, pengajian muslimat Fatayat no, apa nyebut ya, sekitar 70 sepakat para nabi bahwasane penyebab kemalesan sine adalah lueq nginem. Nggih, lueq nginem. Ya kumbe ne dengan apa lueq nginem, karena ya sering mangan. Nah, lamun dengan lueq makananne pasti apa aran al-kasal. Maka Nabi ente sine bedoa ngenang, "Allahumma inni a'udzubika minal kasal." Ya Allah, aku berlindung kepada Engkau dari sifat males. Kasal artinya males, ya. Secara umum dengan lueq males, ine ndeqne bagus. Laguq lamun dengan bedoe ilmu, dengan girang ngaji males, nah ine sangat ndeqne bagus sine, ya. Sangat ndeqne bagus. Ine eling ulama dalam kitab taranin Nasihatul Ibad. Nggih, jadi mudah-mudahan mun te pada girang ngaji ne berbeda lah. Ya, mun bahasa Al-Qur'an, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun." Ya pada ke dengan ngaji bareng ndeqne ngaji. Ya pada ke pertanyaan Allah, hal artinya apa ketuan? Pada ke dengan girang ngaji bareng ndeqne girang ngaji. Ya kan? Jelas jawabannya sine ndeqne pada dengan hal tutur kata, dengan hal apa aran akhlak, jelas ndeqne pada antara dengan si girang ngaji bareng dengan si ndeqne girang kance girang. Lamun pada ba, ndak naraq kene, ne te ngaji kene. Pada ya. Ya, jahilan pada kejahilan berarti ndaraq kenene lamun pada dengan si bedoe ilmu, kance dengan si ndeqne bedoe ilmu. Kan ilmu ne jadi cahaya, ya si jadi nuntun ite tipaq jalan kebaikan. Dih, ini sebagai iftitah. Nah, sedangkan kajian te leq akhir bulan Zulhijjah ne, wah akhir wah ne karangan beberapa hari, tame ite leq bulan baru, yaitu bulan Muharram. Ya, ini bulan Zulhijjah ne bulan ke-12, ya. Hitungan bulan Komariah. Sedangkan bulan Muharram ne bulan pertama leq hitungan bulan tahun Hijrah. Solah karangan telu empat jelo, tame ite leq bulan baru, tahun baru, 1446 Hijrah. Jadi kajian te nengke firman Allah dalam Al-Qur'an. Apa ngene firman Allah? "Fa idza qadaitum manasikakum." Ya. "Fadzkurullah kadzikrikum aba'akum au asyadda dzikra." Artinya, "Fa idza qadaitum," ning firman Allah, lamun duah pada selesai, manasikakum, selesai dan gawe haji. Wah, selesai dan berhaji deh. Nah, ini firman Allah, selesai wah, baga uleq wah. Ya, sekitar, ya, 70-an ribu wah kembali tipaq tanah air. Pas selesai wah, tanggal 9, 10, 11, 12, 13 selesai. Ya, firman Allah, "Fa idza qadaitum manasikakum," lamun dah pada selesai gawe haji, manasik haji, fadzkurullah. Tetap zikir kepada Allah. Perintah. Fadzkurullah. Pada berzikir kepada Allah. Kadzikrikum aba'akum, nemare side pada nyebut dengan toaq de pada keturunan de, aba'akum. Perintah. Kira-kira mempraktekan dengan jerah haji, tetap kena berzikir, ya. Ya. Jadi, kumben ayat sini, kena lueq dengan leq masa, napa suruh ayat sini, lueq dengan selesai haji, tibane leq tempatne nyebut keturunanne dengan toaqne macam-macam. Ya, sehingga muncul ketersinggungan dengan si bangsawan, dengan si macam-macam, nah, dengan si ndeq bangsawan tersinggung, ya. Yang pernah disebut si Al-Quran, lamun duah pada selesai gawe haji ling Al-Quran, fadzkurullah. Terus berzikir kepada Allah, kadzikrikum aba'akum, nemare side nyebut dengan toaq de pada. Au asyadda dzikra, atau lebihan. Lamun hanya nyebut keluarga ente sine 10 kali, te nyebut Allah ne ratusan kali. Dan kebalik, zikirne sekeciq, nyebut sine lueq. Balik ini. Angkaq lamun tebaca Al-Quran tentang haji, selesai pada berhaji, pada berzikir kepada Allah. Dengan ayat selain tentang sembahyang, "Fa idza qadaitumus shalah fazkurullah." Lamun dah selesai pada sembahyang, pada berzikir. Ndaq ke jelas sembahyang, rupane zikir. Eh? Zikir secara zahir praktikan si Nabi, selesai sembahyang baca napa? Subhanallah. Pire kali? 33 kali. Alhamdulillah, 33 kali. Allahu Akbar, 33 kali. Ini afdalu zikri la ilaha illallah. Seafdal-afdal zikir la ilaha. Ayat angkaq mun araq ite selesai sembahyang, berzikir ite, ite nurut Al-Quran araq. Ite nurut Allah. Karena Al-Quran nyuruh ite lamun tuah pada selesai sembahyang, pada berzikir. Ya, demikian juga lamun tuah selesai gawe ibadah haji, fadzkurullah, ite pada berzikir. Nggih, ndak lupa berzikir. Secara umumnya kan, lamun tuah gawe sesuatu, apa zikir te bertemu lagi, bismillah. Oke, ingat Allah. Selesai te gawe sesuatu, apa bacaan te? Alhamdulillah. Apa te alhamdulillah? Segala puji bagi Allah. Ite gawe bismillah dengan nama Allah. Ya. Misalnya dengan biasa kematian, bacana istirja. Inna lillah wa inna, ake teingat Allah. Zikir doang ini. Ya. Ini, jadi dengan haji suruhnya salah berzikir. Ya, bahkan sebutnya, "Kadzikrikum abaakum." Fadzkuruna perintah. Silakan dah pada zikir, ngene nyebut ya, marasi dah pada nyebut mana zikir tene nyebut. Sebut Allah. Nah, baik tengenang la ilaha illallah, la ilaha ill, atau tengenang Allah, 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 silahkan. Kan nama Allah doang ini. Kadzikrikum abaakum aw asyadda zikra. Apa te asyadda zikra? Nelebihan si te pada berzikir kepada Allah, bareng te nyebut keturun-keturunan te sina. Bapu balu te sina. Neluean si te nyebut Allah. Ini perintah dengan Allah di dalam Al-Quran. Ngekajian te sina, jemaah sekalian, pertama, zikir, ya. Dengan Al-Quran sina, "Ya ayyuhalladzina amanu, udzkurullah dzikran katsira." Hai dengan si beriman, dia berzikir kepada Allah, zikir sebanyak-banyak. Nah, la ilah. Neneq nyuruh ite laguq araq doang dengan ndeqne mele berzikir, kesusahan. Nentang Allah. Ndeqne nentang guru, ndeq, Allah no tentang. Nah, kena Al-Quran ngenang, "Ya ayyuhalladzina amanu." Hai dengan si beriman, ndeqne ayyuhan nas. Ya, ngetang ya lamun araq ayat ngenang, "Ya ayyuhalladzina amanu," dengan sahabat Abdullah bin Mas'ud, ayat sina jelasang lamun perintah, perintah no ya berat. Ya, ndeqne bau si nenggawe ya kecuali dengan si beriman. Ya ne larangan, larangan sina ya berat. Ndeqne bau ninggalang ya kecuali dengan si beri. Makanya ya zikir sina dengan beriman. Kalau sina berzikir akan araq dengan zikir, lamun tebaca hadis jelas sembahyang pira kali, 99, 100 kanca la ilaha. Ya, araq jana dengan zikir ngamalang 1000 kali. Wah, dengan ngamalang zikir 1000 kali. Ai dah. Ha? Ini zikran katsira. Apa ti zikran katsira? Zikir selueq-lueq. Nah, bahkan dalam keterangan hadis, "Sabaqal mufariduna qalu." Ya, nah, nyebut ya, "Wa mal mufaridun ya Rasulullah?" Ketika Nabi nak kada pada jadi mufaridun, sahabat bekatuan ndeq ngerti apa ti mufaridun. Ente ketuanin sida apa tau dia kan mufaridun. Hah? Saudara ngono? Nah, kan? Ketika Nabi ngenang sabaqal mufaridun, pada balah pada jadi mufaridun dengan Nabi ente, sahabat ngenang, "Wa mal mufaridun ya Rasul?" Napi kenana mufaridun sina Rasulillah? Jawabnya si Nabi, "Adz-dzakirinallaha katsiran adz-dzakirat." Ngetang angkat ini. Ini adalah keterangan nyebut ya, siaran mufaridun sina dengan meme lueq sina berzikir kepada Allah bareng dengan nine. Nine meme sebutna. Az-zakirina sine aranina jamak mudzakkar salim dengan meme. Az-zakirinallaha katsira, dengan meme si lueq dikirne, wadz-dzakirat. Apa ti wadz-dzakirat? Dengan nine si lueq dikirne. Due sebutne si Nabi, az-zakirina kami si meme, lamun adz-dzakirat ide pade si nine. Ye kenene sabaqal mufarridun ngene nyebut ye si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ye kumbe nampo te pade berzikir, araq manfaatne zikir sine. Pertama, ling keterangan Al-Quran, alladzina amanu. Dengan si beriman sine, tatmainnu qulubuhum bidzikrillah. Tenang atene karena berzikir kepada Allah. Ala inna bidzikrillah tatmainnul qulub. Taoq ye pade, dengan sebab berzikir kepada Allah sine, atene jari ten. Menara masalah-masalah zikir, dan artine ingat segala sesuatune sine datengne lekan Allah. Tenang dah. Ini dengan Al-Quran, ya, angka mun te mele tenang, apa tegawe, te pade berzikir. Deh, mun te mele Asmaul Husna kadu. Ya, lamun te mele tejaga te salah, ya Hafiz, ya Hafiz, ya Hafiz. Ya, jiwan te sine murah, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim. Yang ngono. Lamun te mele kelapangan, cariqne rezeki si Allah, ya Wasi, ya Wasi, ya Wasi, atau ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. Ngendeng tipe Allah. Nuh. Hah? Mun te mele sade ide keluasan sesuatu si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu tenang ide. No, mun te tenang apa pikiran deh. Mun te merasa gelisah-gelisah, de masa apa? Kena Al-Quran ini. Al-Quran sine ngenang dzalikal kitab, Al-Baqarah ayat kedua, dzalikal kitab, Al-Quran sine la raiba fih, ndeq tekanggo ngeraguang ye. Ya. Kena Al-Quran sine hudan lil muttaqin, petunjuk bagi dengan si bertakwa kepada Allah. Ndeq tekanggo ngeraguang ye, mun jelasang si Al-Quran. Ini Al-Quran ngenang lamun de pade mele tenang, berzikir kepada Allah. Bahkan sahabat, badaqne si Nabi, paling Nabi enten kita sahabat, "Ala unabbiukum bi khairi a'malikum." Mele ke side ku badaq ling Nabi enten. Kabar gembira. Mun de gawe sine mereba sejauh lebih bagus. Wa azkaha, jauh lebih suci. Wa khairul lakum, jauh lebih bagus. Min nafaqiz zahabi wal waraqi. Jauh lebih bagus ketimbang de nafkahang emas kance perak. Araq ide nyedekahang emas. Aida. Ndaraq deh. Coba luar biasa hadisne nang. Mele ke ide pade ku badaq amalan terbaik. Deng Nabi enten kita para sahabat. Amalan sine lamun de beri emas, ampun nafkahang ye jauh lebih bagus. Bendara dengan nafkahang emas ni nasne, nafkahang lain doang berat-berat dengan, ya, andekan ye naraq dengan nafkahang emas, ampun te ngamalang ini jauh lebih bagus. Awa auraqin Nabi ente, atau araq dengan ngamalang nafkahang perak. Perak, perak araq. Araq emas perak. Zahab artinya emas. Waraq artinya ini barang berharga doang. Wa khairul lakum min a'naqihim. Atau, ini nyebut ya, istalqu aduwakum. Atau naraq dengan perang. Perang sine, lamun ndeqne ite nyemate, ite mate. Telu nggak maraq si Nabi, ya, naraq dengan nafkahang emas, ya, naraq dengan nafkahang perak, ya, ya, naraq peperangan, kadang-kadang ite idup, kadang-kadang ite mate. Bahasa hadisne nyebut yang nang, antalqu, nyebut ya aduwakum fadribu a'naqahum, lamun ndeqne ide menggal kepala musuh, ite tepenggal kepalante. Ya, otakte tepenggal. Sahabat nang qalu bala, nggih Rasulillah, napi ke amalan sine ngene? Qala, jawabne si Nabi ngenang, zikrullah, berzikir kepada Allah. Makane naraq, yen ndeq naraq syariat sembahyang ukuranne puase, ndeq tulah sembahyang, zikir, surge wah taoq. Surge wah. Laguq kan araq syariat sembahyang, araq syariatne, nggih. Puase araq syariatne. Sebenarne te zikir-zikir wah surge taoq. Jauh lebih bagus amal-amalanne, sebutne si Nabi, yen araq dengan nafkahang emas, yen araq dengan nafkahang perak, yen araq dengan perang mate, atau dengan nyemaq, dengan tesemate, masih jauh lebih, apa arane, lebih bagus dengan si berzikir kepada Allah. Kan aneh ya, dengan kadang-kadang sun lepasne zikir no, ya aneh, aneh sih no. Jeraqne zikir no, ya aneh, ya. Padahal ini mun sebut dengan Nabi, ya kenene ajaran Nabi, membahasane kene ya kene sunnah Nabi. Dengan si berzikir no, ino si gawe sunnah, dengan ndeqne berzikir, ino si ndeqne gawe. Masih diinget apa aran sunnah? No. Ndeq. Sunnah, ya beda ke, ya pada ke sunnah bareng sunat. Beda. Ngetang ndeq. Apa makna sunnah, ja? Apa makna sunat? Satu pegawean. Lamun tegawe, mau ite paha. Lamun ndeq tegawe, ya. No. Misal, nengke jero apa? Bu, jemaq jero apa? Nah, jemaq Kemis. Araq tesyariatang puase leq jelo, puase ide jemaq, bemau ide pahala. Nah, ndeq de puase, bende de mau pahala. Ini mudah. Ya, arane sunat. Lamun tegawe mau ite pahala, lamun ndeq tegawe ya ndeq temu pahala. Lamun, apa arane, lisan tak sunat. Nggih. Lamun tengenang sunnah. No kan? Sunnah ide atau ndeq? Sunnah. Ngone jeraq sembahyang maghrib, apa, sembahyang subuh ngone berzikir ide? Sunnah atau ndeq? Sunnah. Ya, mudah-mudah aja. Ndeq. Ha? Anggalane ite sine ndeq hanya sunnah, tapi wal jamaah. Sunnah jamaah, no ahlus sunnah wal jamaah, wal jamaah. Jelas ini, eh? Ini dalilne, yang penting budaya ini tahu te ya, simbe dengan gawe agama, cara agama simbe ndeqne cara agama. Bahkan yang keterangan Imam Bukhari hadisne, riwayatne, mislul ladzi ngenang bi dzikri rabbih walladzi la yadzkuru, ngena perumpamaan dengan si berzikir bareng ndeq berzikir sine, mislul hayy wal mayyit, mare misal dengan idup kance dengan hadis. Dengan si berzikir sine dengan idup, dengan si ndeqne berzikir ne dengan mate, wah sine. Yang paling ulama tasawuf napa ngena? Kullu nafsin yakhruju bi ghairi zikrillah fahuwa mautun. Sai-sai napasne lamun ndeq araq zikir kepada Allah, hukumne ya mate. Yang paling ulama tasawuf dana ya, araq aranne zikir napas. Zikir apa aranne? No, ya. Karena bernapas ite. Karena keteranganne ini, kullu nafsin yakhruju bi ghairi zikrillah fahuwa mautun. Baitne lengan Nabi lah, waktu dengan Siti Aisyah, ya, waktu dengan Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, tindoq kida julu ampoq napoq de sembahyang tahajud," ngene. Apa sembahyang tahajud? No, jawabne ya si Nabi ente, nah, sembahyang malem sine, jawabne si Nabi ngenang, tetu apa penggitaqku pedem laguq atene ndeq nulaq. Lamun ite jane penggitaq tepedem, atene tepedem ya. Ya, lamun Nabi ente tetep ya idup, atene tetep berzikir kepada Allah. Si taoqne dengan si girang belajar tasawuf. Lamun ite, mun te ngadu hadis benggaqne taoq. Belajar atau sembahyang, baca istighfar, masih ngone, baca subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ya aranne si ulama zikir jahar atau zikir Nabi, zikir jahar ngaran, ya. Zikir lisan, karena lisan te nyebut ya. Mulut te nang, la ilaha, mulut te nang, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah. Laguq mudah-mudahan kadu ngenang tasdiqun bil qalbi. Sebut ie siq lisante, benarang siq atinte, subhanallah, subhanallah. Ling lisante sine, atinte sine, ndeq, nah, maha suci Allah dengan sekalian sesuatu. Neneq no bandaraq bareng ne pade. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Laguq siq sereng ide, la ilaha illallah doang. Tande tasdikne siq ngenang, la ma'buda bihaqqin illallah, la matluba bihaqqin illallah. Inengkah la ilaha. Sebenarne, subhanallah, tasdikang. Alhamdulillah, tasdikang. Ya, Allahu Akbar, tasdikang ya. Naraq tasdikne kena dengan keterangan hadis nyebut ya, iqrarun bil lisan, sebut ie siq lisante, tasdiqun bil qalbi, benarang siq atinte, wa amalun bil jawarih, buktiang ie ngadu anggotante. Ingetang ie, selesai sembahyang, zikir kepada Allah. Lamun tenang, sambil inget dirite, ndeq tezikir aranne. Zikri nengaran ite nginget dirite. Siq suruqne zikrullah, inget Allah. Coba, subhanallah, araq Allahne. Alhamdulillah, araq Allahne. Allahu Akbar, araq Allahne. La ilaha, araq Allahne. Ite inget kepada Allah. Laguq lamun ndeq teinget, ite diri ite tebe zikri aranne ite nginget dirite sendiri. Paham dong hal ini? Nggih, yang pun aran isi ulama zikir dasar sine. Selalu ingat, kan pada kadang-kadang bacaande, tek tipe kendaraan, bacaande bismillahi majreha. Ake ingat Allah. Tokol ide, di kendaraande ning imal apa de baca? Subhanalladzi, subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Ingat Allah, Maha Suci Allah. Nah, gambaranne, bekane leka montor. Maha Suci Allah. Tek ide pesawat, subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Maha Suci engkelep pesawat. Maha Suci Allah. Ake ite inget ulene tipaq Allah. Ngajarne ite. Ya. Tindoq badaqne doa ajaran inget Allah. Pura-sura sengone apa ngente? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaih. Alhamdulillah, masih aku hidup. Eh? Ngone doang araq langsung diuras-uras mati wae. Ite syukur, ampun tehadene ke masih hidup seadene sial. Ajarne ite uras-uras, alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi. Maksudne sino ake terus menerus tepada inget ulene tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Makane ini ya manfaat pada berzikir jemaah sekalian. Pertama sino ake ne tenang dirite, ate no. Lamun tenang ate jelas, lapuqne tenang. Ya, sisi keduane sino amalan terbaik adalah zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan sebutne pengusir setan, ngusir setan sino dengan si berzikir kepada Allah. Setan ini bani. Lamun dengan si terus-menerus berzikir kepada Allah. Sebaliknya dengan si lupa zikir, bedemen setan nggoda ya. Eh, ini ling Al-Quran apa ngena? Wa may ya'syu an dzikrir rahman nuqayyid lahu syaitan fa huwa lahu qarin, ngena nyebut ya. Ya, dengan si berzikir jauh dengan setan. Sebaliknya lamun dia berzikir, ya temaninne demen setan no bareng kance ye ngena nyebut ya. Ya, sedangkan lamun dia berzikir no mendapatkan pahala yang sangat besar di sisi Allah. Pahalane beleq, apa dengan hadisne? Kalimatani, dua kalimah, khafifatani alal lisan, ringan sebutanne leq lisante, tsaqilatani fil mizan, laguq lamun tetimbang ya berat. Lamun teucapang ya ngena kalimat ringan. Laguq lamun tetimbang ya leq sisi Allah berat. Apa sine si dua sine? Subhanallah walhamdulillah. Ringan, ya mudah atau sekat? No, kan? Subhanallah walhamdulillah, subhanallahil azim. Enggak dua ini, subhanallah walhamdulillah. Ya kena ling hadis sine. Khafifatani fil lisan, ye mudah. Araq ibu-ibu ndeq tao? Hah? Mun ndeq tao, ini coba subhanallah walhamdulillah. Araq ibu ndeq tao? Mun ndeq tao, begawean jilbaban, nah, jilbab tu doang. Hah? Tesemal bang kita jilbab. Oh. Subhanallah walhamdulillah. Ya kena hadis no, ye ringan, ye mudah. Laguq saqilatani, lamun tetimbang, ye berat timbangan. Berat. Ya, memenuhi langit kance, mun timbang penuh kebaikanne langit bumi, subhanallah walhamdulillah. Laguq ngene, dengan keterangan iku mbe dengan jarang ne, ye bisikne si setan alaihi laknat. Pinde ngeni-ngeni urung idengna mah bisikne atente si setan no. Ya, nyampe agamante sino, nah, sesi sembahyang ndaq lupaq zikir, manfaatang sahene ke, karena hidup di dunia begawe kehidupan dunia. Tegawe kehidupan dunia pun ndaq telupaq, ndaq berzikir atau inget uleqne tipaq Allah. Cara ente inget sino maksudne, yen de pade jari petani, inget hukum Allah, si mbe kanggo, si mbe ndeqne kang. Yen de jari pedagang, inget hukum Allah. Ya kan inget Allah. Si mbe kanggo, si mbe ndeqne kanggo. Nyampe Al-Quran, "Ahallallahul bai' wa harrama riba." Allah halalang jual beli, si haramangne saloh riba. Ide gen leq peken inget Allah, araq kanggo, araq ndeqne kanggo. Araq ide gen leq bangket inget Allah, araq hukumne kanggo, araq ndeqne kanggo. Gawe si kanggo doang, ndaq gawe si larangne leq dalem, ini salah satu contoh ngene inget uleqne tipaq Allah, inget leq hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piran batesan zikir? Nah, si aran zikir lueq sino, jemaah sekalian, leng ulama zikir lueq sino dengan si ngamalang ayat, "Alladzina yadzkurunallaha qiyaman," ketika nembuteng inget Allah. "Wa qu'udan," ketika netokol inget Allah. "Wa ala junubihim," ketika netindoq inget Allah. Ya kenane dzikran katsira, zikirne lueq-lueq side pade zikir. Neng kene ndih. Jadi ibadah sino, lamun te sembahyang, apa awalne? Takbiratul, apa akhirne? Salam. Selesai wah ya. Muftatahatun bitakbir, muhtatamatun bitas, selesai. Lamun te puase, mbe awalne? Terbit fajar sidik sampai tenggelam matahari. Ya, tenggelam matahari, Allahumma laka sumtu. Selesai puase no. Laguq lamun zikir, ndaraq batesne. Ibadah si ndaraq batesne, berzikir kepada Allah. Maka sebutne si ulama tasawuf, selueq napas te si sugul te mesine, ino, ya kenane, ampun sebut ya, dengan selalu inget tipaq Allah, lamun dengan si inget napasne si sugul te, temenehu Allah. Ya, lamun ngene ba mate ke kelep ruh te tipaq wah tipaq surga no. Ya kenane sino, ya, dengan si beriman sino, ndeq neman sugul ruhne, sehingga ndeq negitaq tao nele surga. Karena terus selalu inget uleqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tantangan dengan nengke aja, si giranganne sini zikir mah, ai. Laguq demen doang ya. Hah? Rugi isi agama zikir. Quran lueq nyebut zikir. Hadis lueq, ini inti agama. Laguq kebanyakan ite tipu dayane si setan alaihi laknat. Demen yang kita dirine dine berzikir. Bahkan yang keterangan hadisne, mun de mele gitaq taman surga, gitaq majelis zikir. Lamun de mele de taman surga, de milu teme leq majelis, wah, de gitaq taman surga. Araq ke taman surga leq gubuk dah. Hah? Lamun araq kelompok zikir, ide bedoe taman surga. Lamun ndaraq kelompok zikir, berarti ndeq de bedoe taman, de dunie berebasene taman, jarang dengan bedoe taman. Jarang tempat bedoe taman indah, tempatne kan, tempat dengan wisata biasane dengan sian, Ye tempat indah sine, ya. Angkaq ampun gambaran si Nabi sine dengan majelis zikir taman syurga. Mun de mele gitaq taman syurga, gitaq majelis zikir. Lamun de mele tame taman syurga, de milu tame leq majelis zikir. Berarti milu ite leq taman syurga. Mere ibaratne, girang ite mantu-mantu berite TV, tuan, apa aranne, tempat wisata. Engkah temantu-mantu doang. Si paling bagusne, tetono nikmatin ya taman sine, taoq te suasanane. Ya, laguq hanya ibaratne sekedar te dengan bale dengerang dengan zikir. Atau gitaq te dengan engkah te mantu-mantu dengan zikir. Berarti ite mantu taman syurga. Laguq lamun te milu tame tono, berarti ite te tono milu leq taman syurga. Si mbe mele te mantu atau milu? Ndeq, eno kan pilihan doang, eno kah. Nah, jelas. Kadang ite milihne temantu-mantu taman syurga doang ke atau teteme nikmatin taman syurga. Karena ada majelis zikirne, haffat alaihimul malaikah, ngene naunginne si malaikat. Wa nazalat alaihimus sakinah, sadeqne ya ketenangan si Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan si leq majelis zikir. Deh, ini si pertama, kajian te sine tentang zikir. Si keduane doa, ingetang ya. Agama te sine si suruqne lueq zikir, ndeqne nyuruq ite lueq bedoa. Eh? Dengan lueq doane. Eh? Belo-belo doane. Zikirne suruq ite lueq. Laguq ndeqne berarti balaq ite bedoa. Apa aran doa sine? Talabu minal adna ilal a'la. Doa besara basante ngendeng. Ite ngendeng. Hamba ngendeng tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Talabu minal adna ilal a'la. Dengan Nabi te, "Idza sa'alta fas'alillah." Lamun de pade ngendeng, de ngendeng tipaq Allah. Ngendeng tipaq Allah. "Idza sa'alta fas'alillah." Lamun de pade ngendeng, de ngendeng tipaq Allah. Kan Nabi Ibrahim sino ngendeng, apa doa dalam Al-Quran, "Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zar'in inda baitikal muharram." Mare basante, "Rabbana, he Neneq kaji. Inni askantu, sesungguhne kaji sine, askantu min zurriyati, sebahagian keluargan kaji, toloq kaji. Biwadin ghairi dzi zar'in, di lembah si sangat tandus." Si keluargane tene Siti Hajar kance Nabi Ismail alaihis. No. Endeng lah ten ayatne, "Waj'al yuqimus shalah," ya Allah, nah, sade keluargan kaji girang sembahyang. Kan doa Nabi Ibrahim ne langsung tipaq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi ente sine keluarga keturunan dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya. Ini doa Nabi Ibrahim, Neneq sade, apa aranne, sungguhne kaji sine noloq sebagian keluargan kaji leq lembah si sangat tandus. Biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram, leq samping apa, Ka'bah, leq samping Masjidil, ya, inda baitikal muharram. Ya, lanjutan ayat, nah, "Waj'al muqimas shalah," piaq ye jadi dengan pecung gawe sembahyang. Yang ke Nabi ente sine, yang sebinian Siti Aisyah, kasihan ya. Nabi ente nene mere, apa nyebut ya? Si taatne ibadah uleqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pun Nabi ente tentang doa no, "Anna doa huwal ibadah." Sesungguhnya doa sino adalah ibadah. Yang pun tiang sering ngeritik, miaq contoh, araq dengan lalu-laluan. Araq dengan lalu-laluan berhaji, engkah nengenang, mudah-mudahan de selamet deh. Hah? Doa atau ndeq? Kan Nabi, "Anna doa huwal ibadah." Doa sino ibadah, ajarne ite care si Nabi, lamun de pade berdoa, pertama, al-mas'alatu an turfa'a yadaik khadwa mankibek. Maraq basante, lamun de pade bedoe, angkat imande cere. Angkat imande, ne sejajar kance pundakde, ngene. Ini ya, mudahan selamet deh, ngene. Ucapan doe. Laguq care doe nen ndeq araq penjelasan dengan Nabi. Siq dengan Nabi ne lamun te bedoe, pertame, tangkat imante. Ne sejajar kance pundakte, pun. Ya, dengan sahabat Salman Al-Farisi, sai-sai bedoe sambil ngangkat imane, melu Allah sino ndeq nekabulang doene. Ilaq neneq no ndeq nekabulang doene, lamun araq dengan bedoe sambil ngangkat ime. Angkat imante. Wah te ngangkat ime, "Idza shalla ahadukum." Lamun de pade bedoe leq Nabinte, de muliang siq bismillah. Pertame, kedue, alhamdulillah. Siq ketelune, selawat. Nah, siq keempat, deke endeng ape side pade. Nah, ajar Nabi no kan? Eh? Ajar Nabi doe ne ibadah. Ndeq kite ngenang, mudahan selamet deh. Memang kate doe, pertanyaanne, araq ke contoh dengan Nabi? Ndeq araq. Siq suruqne siq Nabi no angkat ime. Angkaq lamun de sedekah ruah kan undang dengan bedoe. Angkat ni mene ngendengang keluargante, ngendengang ite pade. Memang ibadah. Araq mengenai ibadah no bede kance adat. Adat no kebiasaan, ibadah no araq tata carane, jelasanne te dalem agame, baik sumberne Al-Quran, hadis maupun ijma kance kias, ya. Angkat, angkat imande deh. Angkat mendengar-dengar yang kunte bedoe, pertanyaan beda sandara. Harus dengan bedoe no, ngangkat hadis sudah sejajar kance bakunte. Araq dengan derangen dengan odang ya mah. Deh. Derangen bedoe arani sino, eh? Ini ingetang ite ngaji akhirne araq tata carante pade ngendeng uleqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa hadis sahih nyebut ya, "Anna du'a huwal ibadah," tsumma qara'a, kemudian Nabi membaca firman Allah, "Ud'uni astajib lakum." Lamun de pade ngendeng leq firman Allah, ku kabulang, ku terima endeng deng. Jemaah sekalian, waktu ayat sini araq seorang ulama ngerenungang ya. Ape ngerenungang ya? "Ud'uni," leq firman Allah, lamun de pade bedoe, apapun ku terima leq Allah. Laguq lueq dengan ngeluh, kereng te bedoe, bekan ndeq wah nyade ite siq Allah. Hah? Kan ndeq wah nyade ite siq Allah. Araq dengan ongkat ke. Pas de bedoe, misalne ngendeng kesehatan, ndeq de sehat-sehat. Hah? Araq ide bedoe, ndeqman dateng nah. Kadang-kadang lueq dengan ngeluh, kereng te bedoe, padahal neneq no ngenang, "Ud'uni astajib lakum." Lamun de pade ngendeng, ku sadeq side. Telu ingetang deh. Pertame, langsung sadeqne siq Allah. Siq keduene, gantine dalam bentuk yang lain. Sering tiang nyontohang ya, karena ide bedoe keselamatan, tiba-tiba begawe ide. Nganti dari rung beleq, nengke pecah ban montorne, sebenarne secara akal te ide kene, bukan selain kene doe ni no. Ide kene mule, ya, laguq kene loncat tipaq lain, kene doe no. Araq langsung Allah nyadeq ya, araq ya ganti dalam bentuk lain, doe masih cari Allah ngijabah ya. Siq ketelune sine, sepangne ite araq leq akhir. Siq mbe mele ndeq, siq langsung atau siq araq? Menurut agama, lamun dengan langsung, apa paling firman Allah ayat kursi, sadeq hambangku ngene. Ya mele hartangku doang. Paling rendah paling agama. Siq paling bagus ne persiapan leq akhir. Hamba, oh, ite mele ente nengke te bedoe, langsung doang. Ngono model. Ndeq, tetep neterima siq Allah. Carane memang nengke te bedoe, due telu jelo sadeqne. Nengke te bedoe, lah gantine dalam bentuk sini. Tetep terimane siq Allah. Nah, siq ketelune sine, persiapan te eraq leq akhirat. Laguq kebanyakan ite sine mele ente nengke te bedoe, bareh kabulangne. Sedang mele ente ite. Nggih, karena Quran, "Ud'uni astajib lakum." Seorang ulama aran Ibrahim Al-Azam, apa yang nyebut ya? Kan neneq ngenang mun de bedoa ku terima, kelueq dengan ngeluh, ndeq nerima doa ku siq Allah. Sehingga muncul sekitar 10 ucapan. Nah, ya kumbitnya dengan sunah pendengar bahasana. Pertama, araftumullah walam tu'iddu haqqahu. Parane diriq ngenal Allah, laguq ndeq negawe hak Allah. Sembahyang ndeq, amal ndeq, ini kan. Ya ngenal Allah, laguq ndeq negawe hak-hak Allah. Yang penara dengan bahasa putus asa ya, kereng te bedoa, ndeq nesade te siq Allah. Si kedua na idda'aitum hubba Rasulillah wa taraktum sunnatahu. Ya ngenang aku nurut Nabi, laguq tinggalang na cara Nabi. Nabi ngajar ya lamun de pade bedoa, angkat iman de cara. Nabi ngajar ya, ngajar itu lamun te pade bedoa, baca bismillah, baca alhamdulillah. Nabi na lamun de pade bedoa, pede-pede waktuna. Kenal yang sahabat Abu Umamah, ngeno Nabi ente, "Ya Rasulullah, ai asma ad-du'a yustajab?" Ya Rasulullah, sembe doa, toq tiang berdoa, ne dengar siq Allah. Jawab ne siq Nabi, setelah dia selesai sembahyang lima waktu. Manuk, "Assalamualaikum, salam." Berari uleq pengombean ku nagena. Hah? Tentang hadis, pada hadis no ngenang. Mun de mele dengar doa de siq Allah. Pertama, de berdoa selesai sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Hah? Atau si kedua ni hadis ini, hadis doang ini, ya. Dengan Nabi ente sina, fi duburi kulli salawatin maktubah, si kedua ni sina, ketika dah selesai sembahyang tahajud. Sembahyang tahajud dia bilang kerap selesai sembahyang berdoa. Ini tempat paling terdengar siq Allah. Mun te berdoa. Selesai sembahyang fardu, berdoa. Paling terdengar siq Allah. Selesai sembahyang tahajud. Sembahyang tahajud tidak malen. Hah? Nah, kadang tiang lamun araq ida girang sembahyang tahajud, berdoa tipaq Allah ngendeng agar istiqomah. Sembahyang paling bagus setelah sembahyang fardu, sembahyang tahajud. Ndeq naraq lebih bagus dengan tahajud setelah sembahyang si lima waktu. Lamun dah selesai tahajud, berdoa. Ini taoqne doa paling terdengar siq Allah. Semidah ya lamun kami si berjumat antara dua khutbah ngene nyebut. Antara dua khutbah. Selesai khutbah pertama nah berdoa. Terdengar siq Allah. Atau ne nyebut oleh ulama antara asar kance maghrib dah jelo Jumat. Ya, asar maghrib silahkan berdoa. Badaqne ite tempat-tempat si paling terdengar doa ente siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pengenang, kumbe dengan ngeluh, ngenang doa ku ndeq terima, parane diriqne, apa arane, ngikuti Nabi, laguq tinggalang ne siq ajarne siq Nabi. Terutama carane berdoa. Jelas, deh. Si ketelune, qara'tumul Qur'an walam ta'malu bi. Si ketelune, bacane Qur'an laguq ndeq amalang ya. Mbe ya. Misalnya Qur'an nang fawailun lil musallin, cilaka dengan si sembah, alladzina hum an salatihim sahun. Dengan sembahyang si mbe, dengan si lupa. Ya nyembah Allah, laguq lindang ingat nemah. Ya, ya kaya ngenang fawailun lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura. Maka sembahyang tujuan apa? Menggitangin dengan doang. Yang pernah riak, ya, yang pernah wail, cilaka kedakan sembahyang, sembahyang lupa ya tentang tujuan sembahyang, neng ingat Allah. Si keduane sembahyang yang den ikhlas, riak. Yang menggitangin dengan, yang pernah cilaka, mana fawail cilaka, cilaka dengan si sembahyang. Sering ne dengar ayat, laguq ndeq namalang ya. Sering yang baca ayat, dengar ayat, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Apa ti ara'e? Arifne neneq beketuan, hei de pade, araq kegitaqde pendusta-pendusta agama. Noh merbahasa. Ara'aital ladzi yukad, arifne peketuanan neneq ini arif, istifham aran. Hei hambangku, Wah kedeng kitab pendusta-pendusta agama no. Wah deng kitab pendusta agama. Dengan si gondrong no ke. Dengan si betato no ke. Mun te baca ayat ne, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," pendusta agama seno, "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Ini pendusta agama. Pertama, dengan si ndeq wah merhatiang anak yatim. Si kedua, dengan si ndeq wah besedekah nyari dengan si miskin. Si keteluna, dengan si sembahyang riaq engkah nem ngitang-ngitangin dengan doang, ndeqne untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kenane Ibrahim Al-Azam no, "Qara'tumul Qur'an walam ta'malu bih." Sekedar nem baca Quran, laguq ndeqne amalang, ya. Mun te baca Quran no jemaah sekalian, tetep makne uleqang tipaq diri te, gawe te kendeq ajaran Al-Quran. Nah, sejauh mbe ite pade gawe ajaran Al-Quran. Al-Quran mara bisa singone, "Ya ayyuhalladzina amanu, udzkurullah dzikran katsira." Kalau diri tahe dengan si beriman, zikir tipaq Allah nelueq-lueq. Zikir kite atau ndeq? Nah, ini kenal diri te. Ya arani te ngaji diri te, ndeq te ngaji dengan la, ngaji diri te doang. Ndeq. Nah, carane turute ke Quran atau ndeq? Ini te baca-baca, ya, lamun te amalang, ya. Sekemampuan te berarti te nurut Al-Quran. Bacaan te hadis, amalang te berarti te nurut hadis. Ndeq te baca-baca ya doang. Tentune mastata'tum, sekemampuan te. Kadang-kadang kan sekemampuan te pade gawe hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si keempat, na akaltum nikmata rabbikum walam tasykurulah. Lueq ite ngelorang nikmat Allah, laguq ndaraq ite pade bersyukur. Ndeq kenane bekelor te ndaraq niat untuk tepacu ibadah. Besekasan mangan nginem te, ndeq tah mentelah laguq ndeq te ibadah, ndeq te tao bersyukur aranne. Seandainya te kelebihan rezeki, ndeq te bezekat. Sampai haul nisabne, ndeq te bezekat. Araq kelebihanne, ndeq te pade besedekah. Yang pe tegirang suuzan leq Allah. Paran te diri te ndeq te terimaq doan te siq Allah. Ini ling ulama aranne Ibrahim Al-A'zam. Si kelimene, idda'atum udwana syaitan wa ata'tumu. Lueq dengan musuh te, si musuh te setan. Ndeq kebatur te. Lueq dengan musuh te seno te setan, wa ata'tumu, laguq ikutin te doang langkah-langkah setan. Tao de langkah setan, lengan makanan. Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibat," kulu, ngene nyebutan kulu makan, makanan yang halal lagi bagus. Setan no ngenang suruq ne te si curang-curang, berarti langkah setan. Ya, ite ngenang musuh te setan, laguq ikutin te cara-cara si musuh te ngetang setan. Al-Quran, "Innakum aduwwum mubin." Musuh te si nyate adalah ndaq ke piaq batu te jari musuh, ndih. Setan no piaq jari musuh. Dengan Al-Quran, ndaraq ayat ngenang musuh, batu de musuh de ndaraq. Musuh te sine, si nyate adalah setan alaihi laknat. Wa ata'tumu, ya, laguq ata'tumu sine ikutin te doang langkah-langkah setan. Ine kanggo dengan agama, laguq ndeq tegawe ine, ine kanggo langgar te ya. Berarti ite ngikuti langkah-langkah setan. Setan nggo te dengan makanan. Ati bedagang deh, te bedagang si halal, te inget tangga tu. Ya. Ini si kedua ni sine dengan keislaman. Al-Quran ngenang, "Udkhulu fis silmi kafah." Dateme leq Islam secara keseluruhan. Ndaq sekeq pecu ite, sekeq nine pecu tinggalang te. Gawe ajaran-ajaran Islam sino, ayat sino turun laeq. Araq sahabat ngenoq Nabi ngenang ape ne, "Ya Rasulullah, lamun de sembahyang, kami sembahyang. Lamun de ngaji, kami ngaji. Lamun de perang, kami milu perang. Sekeq kami endeng, ndaq suruq kami bezekat." Enggak-enggak mele. Ndaq suruq kami bezekat, infak, sedekah. Turun ayat, "Udkhulu fis silmi kafah." Lamun de jari dengan Islam, gawe seluruh ajaran Islam. Termasuk ibu-ibu tiang, Bejilbab ida. Demen ida bejilbab. Dia panasan. Menengah buka jilbab dia panas mah tipu daya setan. Ini khutuwati setan. Karena dengan ini, nah, ajaran agama sini apa yang nyebut ya, la yubdina zinatahunna illa ma zahara. Ini kanggo penggitan selapuq dengan ini sini kecuali mukana dan telapak tangannya. Ya, lah Nabi kita semeton Siti Aisyah Asma arana dia nula bejilbab. Ya, ketempuan buluna Nabi na ya Asma, idza balagatil mahid lam yuslih hada wa hada wa asyara ilal wajhi wal kaffain. Hai Asma, lamun haid dengan nine no, lamun baligh dengan nine no, ndeq ne kanggo penggitan kecuali kena muka Nabi ente muka bareng telapak tangan. Mentang kita dengan nine wah baligh ya SMA wah ya misalkan atau siwaq ulama pekih 9 tahun ya keluar darah tanda baligh dengan nine sini. Berarti lamun buka buluna, nah ini aurat. Ini kanggo asina, ya. Maka menunjuk ida musim panas nengke ngene. Atau kena ida pun botak otak dalam mah berarti tipu daya setan. Ndak mungkin syariat sina gin sesuatu njuk ita tipa sesuatu sing ndeqne bagus. Ini contoh. Ya kena khutwatis syaitan, langkah-langkah setan. Setan sina ya nyuruh ita, intina ya nyuruh ita ingkar leq agama Allah. Ina sita sebut aran setan. Agama nyuruh ita si halal, ling gawe ta. Agama nyuruh ita taat, ling gawe ta. Nah, si lain sini arana langkah-langkah setan. Akan dengan si ngikuti langkah setan, payu ragu ya. Ndeq marang dirina, ndeq ne terima doana si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si keenem na, idda'aitum dukhulal jannah walam ta'malu bi. Apa artina lueq dengan mele tama syurga? Ibu-ibu mele tama syurga? Mele tama syurga ke? Hah? Lueq dengan mele tama syurga laguq walam ta'malu bi. Laguq ndeq ne mele tama syurga. Mbe ya? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah. Lah, sila pada sembahyang. Laguq ndeq ne mele sembahyang, ini betah syurga. Yang ke syurga ngena. Ya, laguq muadzin no ngenang hayya 'alas shalah, sila pada sembahyang. Ya, nyatina kan? Hayya 'alal falah, sila pada rih kemenangan syurga nu. Laguq ndeq ne mele mah. Ingetang dengan Al-Quran, "Wa man ahsanu qaulan mimman da'a ilallah," ndeq naraq panggilan terbagus kecuali azan. Azan panggilan bagus. Panggilan terbaik adalah azan. Alhamdulillah. Yang kan Nabi ente selama hidupnya nu azan. Ya kumbe nah. Dan ndak mere dengan ngebang nengke, hayya 'alas shalah, dino ngebang. Dino beramalan. Laguq araq lime tek menuhi panggilan. Ndak ada Nabi ente ngebang, hayya 'alas shalah, ampun tek dateng azab Allah. Maka Nabi ente wah ngebang. Ya, jangan ngebang Nabi ente bareh mun dia ngebang sila pada tek, ampun tek, ite ingkar leq Nabi bahaya. Lamun muadzin kan ini separo tek panggilan azan. Maka keterangan hadisne sekumbe leq dengan sembahyang be sekeno pahalane dengan si muadzin. Kamu tegita dengan hadisne berarti dengan side Jumat muadzin berapa beli pahalane. Karena meneng ngebang lueq dengan tek. Lamun zuhur, asar, araq sesap, sekecil pahalane. Tergantung lueq dengan si hadir, sekumbe mauqne dengan tek, bas kena pahalane dengan hadis. Mentegitane berarti dengan si ngebang Jumat doang paling lueq pahalane. Wih, dengan tek ngikuti istilah sebut sembahyang Jumat. Yang pada sebut si Ibrahim bin Adham, lueq dengan mele tama syurga, laguq ndeq ne gawe pegawean syurga. Nyatane Nabi ente kullu selapuq dengan Islam seno tama syurga kecuali si ndeq ne mele tama syurga. Araq dengan ndeq mele tama syurga, lueq. Ndeq, ya. Sembahyang ndeq Islam, ya kan? Ndeq kan jalan syurga, no. Puasa Ramadan, perintah agama syurga, aran lawangne ya, Babur Rayyan. Mendegiran puasa Ramadan, Girang puase sunat, mence lawang delun, aranne Babur Rayyan. Khusus lawang dengan si girang puasene, khusus langanne aranne Babur Rayyan. Nggih. Dan khusus ine, ine leq keterangan Ibrahim Al-A'dham. Laguq ba jam wah ine nggih. Engkah due, engkah nine zikir kance doe. Mudah-mudahan ya kajian julu zikir, mudah-mudahan ketika te nyebut zikir sine terus menerus te pade berzikir kepada Allah sesuai si kemampuan te pade. Mudah-mudahan te bau due zikir, zikir lisan kance zikir, si keduene doe. Nggih. Te bedoe sine, ape aranne, ngendeng tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq tata cara, karena hadis Nabi ngena doe sine ibadah, jemaah sekalian. Ndeqne hanya adat, ibadah doe sine, araq tata cara ajarne ite siq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun araq ilmu ente karengan ginte nyesuaiang ye. Mare beru, araq dengan kadang-kadang kah nepuk-nepuk batune, mudah-mudahan de selamet ndeh ngene. Nah, ite si Islam, benar ndaq care sine? Kembali tipaq ajaran agama. Sementare doe sine, suruqne care te ngangkat iman te. Ndeq angkat iman, bareng bace ape, bismillah, selawat, hamdalah, bareng endeng ape site pade, terus te pade pete waktu toq te pade bedoe, selesai sembahyang lime waktu, selesai sembahyang tahajud, antare due khutbah, bareng antare magrib kance isya leq jelo Jumat. Ine badaqne siq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kumbeqne dengan ampoqne meragu, ya, ragu ndeqne terimaq doene siq Allah. Ine 10 sine sebutne siq Ibrahim Al-A'dham, beruh tang sampeang, ya, termasuk mele tame surge, laguq nine pegawe-pegawean surge, ye ngenang nginjauq lengan api nerake, laguq gawene ye pegawean nerake sine. Ape aran nerake? Nar bahasa Al-Quran hadis. Nar, api nerake, ape aran api? Panas araq ngene. Pengajaran deh, pendet api, nyalan api, ape aran api? Panas. Mun de panas, panas ate nerake, wah, sine mudah-mudahan. Mun araq dengan besoal, panas, mate bahaya wah ye. Akan ndaq sade atene panas. Nyet sih. Hah? Mun panas ye, api nerake dong. Panas no. Ndaq panas-panasan. Dengan girang besoal, panas. Ya pade besoal, ya panas sih, no. Ya, akan ndaq ne sade atente panas sebuq ye, ngadu ape ilmu. Cahaya terus dang ilmu sine adalah cahaya tu ai sebuq dang ye, ndeq sade panas. Nggih. Ine ngetangge tine. Kenggaqne laguq langan tiang pade mun araq lengan jemaah mun araq, mun araq bah, kan tutup kena wah jam 11.30, lemaq resene, nggih. Jadi, ikannya berpikir, ternyata itu masih kerangka, terus pikir sendiri, berubah, dia menyakit, akhirnya salah-salah, apakah araq pahala terima nanti dengan mati tadi? Ya, zikir ite, zikir sine sampai 70 iyu. Memang araq keterangan nyebut ya, 70 iyu sine bebasang dirite lengan api nerake. Sehingga lengan sine suruqne, lamun araq dengan mate, intine ndaq ne kurang 70 iyu. Ya ampun araq telu jelo, siwaq jelo. Nengkang mun araq sekelem, nemu be 70 iyu. Ya ampun araq telu jeloangne ye, pitu jeloangne ye, matang puluangne ye kan. Sampai ne 70. Ndaq ne, ndaq perlu lueq ne, yang penting lueq zikirne. Mun 100, ampun pade-pade biasene araq 100 bareh siu mute. Isi gelem kan? Ndi ngitung diriq no. Yang pernah perlu delueq. Ane cukup 70 iyu. Pertanyaanne, zikir ite laguq ndaraq ape aranne, ndaraq tasdikne, ngumbe engkune ba disebutne zikir laguq sebagusne de bedoe tasdik. Ya. Ndeq bedoe tasdik, tasdikang ongkate siq ngenang la ilaha illallah. Angkaq dengan siq bedoe eno bareh ngenang Allahumma ausil thawaba ma qara'na wa ma halalna hadiyatan wasilatan li ruhi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, summa li ruhi man nawaina. Artine bacaan Al-Qur'an no, bacaan zikirne, kan, melalui penjelasan dengan Nabi, nyebut ya, terus barang apa, tesampeang tipaq dengan siq mate sino, nyebut. Nggih, li ruhi man nawaina artinya ruh dengan siq mate sino. Nongkatne dengan siq bedoe lagu ino. Ya, Allahumma ausi, ya Allah, sampeang beruh kami baca Quran, kan? Biasa kita, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, dengan Quran ino. Ya kena, Allahumma ausil thawaba ma qara'na wa ma halal. Apa teh halalna? Tahlil ita. La ilaha illa. Halalna hatina. Tahlil ita sino. Sampeang melalui Nabi sallallahu alaihi wasallam, terus pahalane tipaq dengan siq teniatang. Li ruhi man nawaina, dengan siq niatang. Terus sai sino, ngono. Nggih, harus ngono dengan siq njuk doe, nongkatne ling madhab Syafi'i. Syaratne, alladzina sabaquna bil iman, tepade-pade beriman. Lamun kafir, ndeqne bau sampe pahala doante, zikirte lamun ne de kafir. Al-Quran, alladzina sabaquna bil iman, pade-pade beriman. Jadi binalah dengan ndeqne mele, mare bisa dengan bedoe HP, araq nomorne, laguq ndeq ngangkaten, nini pesan, nini bener ya, ngono gambaran. Nanti sabaquna bil iman, pade-pade beriman. Jadi te sampe pahalane, ye nerimaq pahalane. Siq sampe no pahalane. Lamun araq ibu-ibu tiang miaq topat, topat no ke sampe. Sing lorang topat no, dengan siq undang dah, pahalane sampe tipaq dengan siq mate no. Bahasa agama, yasilu sawabah, sampe pahalane. Karena akhirat no ndeqne barang material. Ndeqne materi akhirat, pahalane ndeqne materi. Yang ini modelne pada-pada apa hal-hal gaib sini. Dia kena tersadu tentang adanya hari akhirat. Yasilu sawabah, sampe pahala. Bicara nyampeang ya, bila kaifiah, ndeq tetoq carane Allah. Araq anak dalem Malaysia, araq anak dalem Malaysia, wah de ngirimang ye janganan, wah ke de mikirang ye, ape kedune nyampeang ye. Kapal laut, kapal darat. Hah? Hah? Yen kapal no Garuda ke, Lion ke, hah? Yang penting sok de tulis, tamang tipaq pos, tiba-tiba telpon ni de sampe, wah, nekeruan alamatne. Yang modelne. Nekeruan tipaq dengan siq mate, Al-Fatihah, yasilu sawabah, sampe pahalane. Ngumbe carane, bila kaifiah, ndeqne wewenang te, wewenang dengan Allah. Mare misal ide sekedar de nurut ye lepos, bare petugasne ngetung-ngetung, ndeqne pegawean, ndeqne pegawean petugas, wah, ino. Yang penting sok nekeruan tipaqne, akindaqne salah sasar. No, paham de, nggih, secara anu jelo no. Ndeq doang mikirang ye surun-surun sampe, ih, ngono kan? Ape karune urusan petugas wae no. Nah, lamun te nang Al-Fatihah sampe neneq, dah teteme leq wilayah Allah. No kena agame badai te, Al-Quran maupun hadis, yasilu sawabah, sampe pahala. Yen araq badal haji, badal haji ane sampe. Nah, sembahyang hadiah ide, sampe pahalane. Puase, dengan puase dengan keluarga ente mate, puase yang de sampe. Sampe doang ye sine. Paham dengan deh? Yang pun araq aran badal haji. Ape ti badal? Gantine, karena ye mate, ndeqne bau gawe haji, dengan hidup gaweang ye. Yang pun aran badal haji. Gantine siq dengan siq hidup, ye dengan siq mate no hajiangne ye. Bedalilne, araq Umi Juhainah, dengan Juhainah ketuane, "Ya Rasulullah, inan tiang ye mate benazar leq ye. Melene berhaji, sampe mate ndeq berhaji. Pehajian ha, buke tiang hajiang ye, silahkan hajiang ye." Yang pade sebut ye aran badal haji. Laguq siq gaweang haji, siq wah berhaji. Syaratne harus ne berhaji julu, ampoq ne gaweang dengan ne badal haji. Ndaq kene berhaji, ye ndeqman gaweang dengan haji, bendeq ne kena aturan, ne syariat. Nah, deh. Nah, jawaban deh. Enggak anu ah. Ada pertanyaan? Pakai anu, bentar. Pakai anu, bentar dulu. Pakai mic. Bentar dulu. Mas, mas perak. Ya? Ya. Alhamdulillah. Ya. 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 Hai. Jadi jawaban pertama, jadi ya jawabannya si Ibu Emma, emas, sedekah emas dan perak, sampai bagus harus ingat dengan zikir. Nih. Laguq tene secara bahasa, ngetang ya, min nafaqati dzahabi wal waraqi, ada wau. Secara bahasa, tenafkahang emas, perak, bahkan sampai te berperang, jauh lebih bagus zikir. Ya. Ini pengertian hadis. Nah, karena wau dan araq kata-katanya emas, perak, dan wau sini maknanya, yen araq dengan nyedekahang emas, nyedekahang perak, atau dengan perang, yang menggal kepala musuh atau kepala terpenggal, masih jauh lebih bagus zikir. Laguq asumsine, perkiraanne Bu Emma beru, dengan si berdekat, apa, dengan si berjadi emas perak no, harus dengan zikir akhirnya bagus. Ya. Laguq beru pemahaman Ibu Emma no secara apa, maknawi naran. Deh. Nah, secara maknawi, artinya beru secara bahasa no, secara maknawi no jelas. Ya, ketika ada nyebut yang tsaqilatani sina, ida ngenang subhanallah, maha suci Allah ndaraq barang daripada. Kan sebuah maknawi. Yang pernah berat timbangan, dia nanya capan deh. Laguq minta dengan secara lafaz nah, kalimat ini, kalimat subulan te kalimat ngenang subhanallah walhamdulillah. Ha? Secara lafaz nah, laguq maknawi nah sina beru, ketika tenang subhanallah sina, maha suci Allah, Allah no ndaraq barang daripada dengan sekalian sesuatu. Ya, berarti ndeq ne kena, ndeq ne salah asumsi nda, laguq ida mantu mahamin sina dengan sisi hikmahna, dengan sisi maknawina, ndeq ne dengan sisi lafzina. Paham deh? Nah, kan jawaban. Ya, adeq Bu Hajah. Adeq Majid. Adeq Bu Hajah. Salam. Salam. Baik. Terima kasih pertanyaannya, nggih. Ibu Hajah Parni, ya, nggih. Nah, jadi penjelasan pertama, jawaban dengan pertanyaan pertama, nah, memang benar. Kita dianjurkan untuk banyak berdoa di akhir sholat. Yang kita jelaskan, kita jelaskan awal berus, misalnya selesai sholat, araq selesai sholat, ne terdengar doa no siq Allah adalah setelah sholat lima, setelah selesai sholat. Nih, ini di luar sholat ya. Di luar sholat. Kalau di dalam sholat, memang penjelasannya disuruh di sujud harus panjang karena banyak doa, ya. Kalau sholatnya, ya, diusahakan ketika sujud harus panjang doa. Makanya harus ada doa pertama, Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Atau doanya, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa fitnatiha wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Yang dijelaskan pertama di luar sholat. Kan dia sholat dengan yang Ibu Hajah tanyakan di dalam sholat, ya. Di akhirnya harus banyak doa. Ya, berdoa. Karena tempat kita dekat dengan Allah berdasarkan hadis pada waktu ruku dan sujud. Hingga pada waktu sujud dianjurkan untuk banyak berdoa. Ya, doa. Nah, yang kedua, bagaimana kita ndak bisa, ya, ndeq tao ngadu bahasa Arab. Apakah bisa dengan bahasa sendiri? Ndak ada masalah, karena tapi dengan niat, jangan hanya diucapkan, ya. Artinya ndak terucapang nang jika sujud, neneq, ndak boleh itu, tapi harus dengan hati kan, hati. Memang ketika sholat itu kita berdoa, kita harus minta kepada Allah di dalam sholat. Contohnya Nabi Zakaria berdoa kepada dalam sholat, karena dia punya anak, dia punya anak berdoa pada waktu usia 80 tahun, dia diberikan anak oleh Allah. Kenapa? Karena dia berdoa di dalam sholatnya. Ya, silakan minta, nggih. Nah, jadi minta namanya sholat itu doa. Kita minta. Tapi jangan dengan ucapan apa, dengan zahir, dengan lisan lah, dengan hati, nanti apa yang diminta di dalam sholatnya. Boleh dengan bahasa kita, walaupun tidak dengan bahasa Arab. Tapi jangan diucapkan saja. Nggih. Nah, sekali itu, Bu Hajah jawabannya. Selesai, nggih. Apa? Jalan pulang kepada Allah, empat, syariat, tarekat, hakikat. Pekasah syariat empat. Ya, yakni misalnya pertama, muraqabah, tidak ada, tidak ada, tidak ada. Yang sunat, apa kan muraqabah? La ilaha illallah, nggih. Ini malah kena terakhir. Jadi, pekakah syariat empat, muraqabah, musyahadah, mujahadah, riyadah. Muraqabah bahasa Arab, basante menginte. Apa site inte, ya, hasil ibadah te. Lamun te misal merengone ngebang langsung tek, nah, hidayah, taufik hidayah dengan Allah. Lamun temales-males, nene tipu daya dunia, setan. Ya, ye muraqabahang. Nah, ketika te sembahyang, langkah tebecat ke, kan? Ketika te ngaji, langkah tebecat ke. Nah, lamun becat no, ye kan taufik hidayah lekan Allah. Laguq lamun temales-males enggan-enggan berarti no tipu daya dunia dan setan alaihi lan. Ye kena muraqabah. Ya, menginte diri, ya. Ketika kebaikan becat kita, nah, ini sadar, nggih, muraqabah. Nah, nggih. Ka, mungkin enggak neruan, nah, nggih, wah jam, wah ini. Ai. Ana jadi nengkah ite kajian, no. Nah, sindeqman te akhirin, tiang sampeang pengumuman, nggih. Pertama, tetep tiang sampeang sinuga umroh, me umroh Safar. Araq berhajat umroh bulan Safar, ya, silahkan deh daftar ini umroh. Nah, lamun berhajat, gunakan pondok memfasilitasi kegiatan umroh, termasuk badal haji, rubin yang jadi telu lamun di mana nanti selesai untuk pelaksanaan badal haji. Nara keluarga ente ndeq neman berhaji, nara rezeki ente, nah, tebeliang ye badal haji, gaweang ye badal haji. Terfasilitasi leq pondok, nggih. Selanjutnya, tentunya untuk Bapak Ibu tiang, sade si bedue bijajari si sekolah lite, nah, jemaq leq Jumat ne dateng si lama. Santri baru ne jemaq nunggu pengumuman jelo, nggih. Si santri-santri lama, Jumat harus ne dateng tipaq pondok. Ya, si lama mun si baru, karena masih tanggal 14, 15 tetep, nah, nggih. Laguq si lama harus ne araq leq pondok. Insyaallah leq jelo Jumat harus ne dateng tipaq pondok. Si lama. Nah, mun si baru rencana mungkin Rebo Ahad mate kita, nggih. Cuma menyusul untuk apa arane informasi leq bijajari ente si baru laguq ne. Mun si lama Jumat harus dateng, nggih. Nah, selanjutnya, ya, karena ite masih, apa arane, bangunan menara, nah, kan? Bangunan menara sine, tetep jari amal te sine seikhlasne nengke pula ide kenane buah tanggal baru ne, tanggal pire nengke? Tanggal 3, nggih. Tanggal 3 Juli. Nah, ula ide, ya, pada-pada serupa mudah-mudahan bau menaran te, nggih. Kadang kecil mudah-mudahan taun sine ne jari untuk menara no. Nah, ula ide ngisi amplop, nah, kalau minggu mudi dah, ya, nggih. Be Yuni ne amplop nengke. Oke. Nah, jadi amal, nah, nggih. Betul. Ya, lalu, oke. Selanjutnya, tiang sampeang ne wakaf lengan, nggih, untuk ini, 500 ini. 550 ini, nggih, untuk amal wakaf 550. Belakang aja dulu. Belakang. Belakang. Nah, ini tu antum bangun apa menara. Akan beleq suarane, nggih, jaq suarane. Rebo mudi. Nah, selanjutnya, nah, insyaallah laun pengajian muslimat Fatayat, alhamdulillah, rubin temuliang, nggih. Nah, laun teumumang be tipaq de malik ngaji muslimat Fatayat, ya. Rubin de jelo Senen temuliang rite pembukaanne. Nah, laun de bulan Muharram, be tipaq de laun teumumang leq Rebo karang pira-kira kan teumumang, nggih. Dan untuk khusus muslimat Fatayat, ya. Muslimat Fatayat, pengajian khususne, ya. Leq jelo Senen sore sekali sebulan, nggih. Untuk pengajian muslimat Fatayat. Rubin tebuka leq pondok, laun insyaallah, laun teumumang beta lokasi nde pada ngaji muslimat fatayat. Deh. Nah, taoq tengaji silaturahmi minggu sine laporan, insyaallah jemaah pengajian te leq Kembang Kerang Lauq. Ya, bukan Kembang Kerang Lauq, deh. Jemaah jelo Kemis Kembang Kerang Lauq. Minggu sine due, tipaq telanjutang. Ya, kena ndeqman bebuka masih, ya. Sang insyaallah Muharram selapuqne buka pengajianne. Laguq negara due minggu sine, insyaallah jemaah leq Kembang Kerang Lauq, leq jelo Selase leq Popondong Lauq. Ya, leq Selase leq Popondong Lauq, tapi ngaji, deh. Nah, ini. Ini pian deh. Makan lalu jemaah deh. Nah. Selesai, wah. Nangkah ite ruene jam, murah biase sindeqman tepada akhirin. Pertama, tepada bareng-bareng hadiah pahala Fatihah tipaq selapuq gurunte siq wah ngajar ite. Mudah-mudahan jari ingette leq gurunte selapuqan. Al-Fatihah. Ya, si kedue, tipaq tokoh agamante, tokoh masyarakatte, termasuk muslimat fatayatte siq wah ninggal dunie. Tane Rauf ndah, bareng-bareng hadiahin bacaan pahala Fatihah, mudah-mudahan amal ibadah masih, insyaallah. Al-Fatihah. Selanjutne, tipaq jemaahte siq meninggal dunie, termasuk leq bagiq nyeke ne minggu-minggu ne wah bilang hampir jarang sejelo dengan mati. Rubin due mati, nggih. Nah, termasuk aranne Humaidah mati aranne. Dengan dangai bacaan pahala Fatihah. Termasuk tiang Hiarah aranne, anakne name Hiarah. Nggih, kita bareng-bareng doayang ya. Ya, ada baca Fatihah. Bareng keluargante mungkin tempat-tempat lain sebelum ninggal dunie. Kita bareng-bareng hadir bacaan pahala Fatihah, mudah-mudahan amal ibadah terima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Ya, terakhir, nitip salam Ustaz Haji Samsudin, karena araq pepune leq Jombang tetabrak. Ya, tabrak, nggih. Pepu Jombang Hifzi, papunten dah sebenarne ya. Ya, leq Jombang, jelo ne operasi ngene. Ya, ngendeng doe leq ite selapuqte, ya. Engke rubin siq ninggal rubin no, ya, tetabrak mesin dah. Mati rubin dah, nggih. Makane pepune si Samsudin leq Jombang, ya, ape aranne, ya, sesenggol isiq dam, ya, kan. Ulah ya jelo sine operasi, ngendeng doe leq selapuqte ba tedoayang. Doante ya mudah-mudahan operasine berhasil, nggih. Operasine lancar, ya, mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat. Ya, mudah-mudahan memang sehat walafiat, ance mudah-mudahan, nggih, lamun dalam keadaan lain, mudah-mudahan sabar, dah nerima ape saq aden, insyaallah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, khusus tipaq papun kami, Hifzi aranne, te bareng-bareng hadiahin ya, te bareng-bareng bedoe tipaq Allah, te bareng-bareng bace Ummul Kitab. Al-Fatihah. Sini mantian tutup, wah, kedengeran ke suarane nah ini. Rubin samar-samar ngene, kedengeran nah. Ini masih samar. Ndeqman jelas. Ayo. Deh. Ya, tebaik-baikin. Ndeqman jelas. Insyaallah, jemaah tebaikin deh. Mudah-mudahan. Kangkah ite ruene sini mantahin te bareng-bareng deh, te tutup siq ucapan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah.